Apa lagi bisa tuh? Ba ta'o sambua dengan tarugi. Hah? Sambua dengan tarugi. Sing, mual khöda karton ba da'a. Khöda karton ba Ferti. Oke. Oke, angkat, angkat. Ini lagi batu bisa, eh. Tebai mane muhede da ba video mi de dewa. Baru ini dah. Memang sangat luar biasa wartawan-wartawan dari Nias Barat ini. Demi soguna ba zato. Demi soguna ba zato. Iya, bagus. Biarpun capek. Ini sport. Pulang pada mehulu. Sama Amarillo. Ya. Kita kan nih. Ayo, lagi. Senapa da sama satu mege? Mana tuh lebar itu? Senapa da sama satu mege wa? Hanya ama Bang ama Befa. Mana ama Befa? Siapa? Kalau mau lepas, oke, kirim mau. Inilah sangat luar biasa. Luar biasa. Oh, udah ya. Lah, bah, maaf ya, kepala kami lagi di pedalaman, bah. Mo ya dah. Desa Wange, Desa Wange. Ba Wange, kan to di rumah ada. Lili lani, apa perlu ta di bagian sosial tu ada, ya kan? Lö oya ndra'aga, ama betul mafundra. Wartawan setiap masa dah. Hah? Ya. Iya ya, sudah ya. Oh, ina. Lamane pertang ga? Awu Yunu. Keluarga. Ba khö berikutnya, fehede si sambua moroi ba keluarga atau mewakili ba nahia andre, ba afuriata sibai, fangadu. Si pertama, ma'andrö dania khö ninama, inama ba nahia andre, wolohe ya'aga gi ba wangandrö, ya'aga sondrugi, ena'ö itolo ndra'aga Lowalangi. Si föna wö ine moroi ba khöma, ni'olohesi dania ba Pak Lektor, ba i'afaritagö dania ibu ba nahia andre. Jadi, afuriata dania fehede fondruhö, nifaehagö dania Bapa Madedi. Jadi, mangawuli ita ba acara pertama, tamane sedang berlangsung. Acara kedua, fanunö fangandrö sadogo-dogo ni'olohesi Bapa Sinenge, Bapa Manorma, mabe ginötö. Lau saohagölö ginötö si no tebe'e khöma, bahwa imane taroma li Lowalangi, gofu hadia ia nifaluami, he halöŵö he taroma li ena'ö ba döi Yesu mifalua ia. Maka sebelum kita lanjutkan lala halöŵö nifaluada ba zi ma'ökhö a'e, da tatou ita ba danga Lowalangi, dan khöra ibu, hadia lö terganggu na manunö ita sambua nomoro manö ina? Manunö ita buku zinunö, walaupun kita beda-beda, tetapi mungkin kita ila sinunö umum, nomor 3 da'e ba sekte ONKP, lala Masuno'ö Yehowa. Masuno'ö Yehowa, fa'abölö mö masuno. Masuno'ö Yehowa, fa'abölö mö masuno. sumange lau he khöu niha awö mala'ika. Sumange lau he khöu niha awö mala'ika. Si so tou da'ö mamö, sanuno manö ya'ugö. Si so tou da'ö mamö, sanuno ya'ugö. Salahima ya'aga wartawan fefu. Beso, beso, Ifasi, beso, Ifasi. Ai, ana tawas kuai. Tobalu, tobalu, Bang, fadege. No, tobalu.